Nuklayani malaima. Nuklayani nuklaima. Malayani malaima. Nuklayani nuklaima. Kok biti salaima kwnwi khe. O jora ta pailang sithwng. O jora ta pailang sithwng. Nokha mwchang rwtwi talsa lathukiri, ano mwchang rwnai nwng. Nokha mwchang rwtwi talsa lathukiri, ano mwchang rwnai nwng. Kwnwi thansa khe tini chasmai no tagwi, halok manjur rwnai chwng. Bo hai bongso pala laimani panda kwbangma jaga tabuk khaijakmani nugwi tongo. Norok khe bo bodol ni wngwi hai khe bo jaga khaijak kha omo? Chini mo khe belai khe hambai. Chini mo hwnkhe Takarjola Lampra. Obo to Lampra hati, hati gana bono ekdom samo. Hwnkhe thwi thangjanai jono kwlangwi thangkha Thagu Biswamani Debbarma tei bini logisong Nana Khachuksa Ganga Lakshmi Debbarma bongni bosongno mariwi bongni magrum sagrum tini sak jorao bwswk dagi erkha, boro tongkha, biyang chabaikha, abono chwng cherlaiwi tini je mansak chwng kaham kuthum lai mankha. Chwng rasa laikha, rasa kisa laikha, taibo phaina tongmani baksa pailai wngwi phaimaliya. Tamo khe o kuthum laimani bisingtwi chwng kwbangma hamari mankha, siniya siniwi mankha, nuklaiya nugwi mankha, halok saimaya saimanlaikha. Obo belai kheno chwng tini puilano chini bosongo hwnphano chwng bisi brum brum no omono khlai thana bagwi chwng khao chongwi nalaikha. Tini de Chini bosongo, chini tini puila. Tini puila malai. Tini puila malai. Bahai ma tongmo hai khe sini laimung bisingtwi malai laimung rok. Belai, belai kheno khao tongthokma mano, tamo hwnkhe chwng saimano chini siri sitini simi chini borok rokni tongdal wngkha kaisa bai kaisa maya chalaiwi, thanglaiwi, phailai chubalainai, tolai loklainai, kuchuk alai thanani. Chwng mo hai khe sini laimung kwrwi hwnkhe biyang dagini biyang dagi sogwi tongwi khe abo chwng kwmalai thango, jora bazar rogo malai khe sini laiya walai lai phano tongmano. Phiyaba tini sinilaimani bisingtwi chwng jekunu jaga thang phano bahai tong, chwng kok salai mankha. Abo simiya chwng teibo sai sini kha hwnkhe ba chwng teibo phan mama hai khom khom chwng bosong tongbla, aswk magrum sagrum tongbla abono chwng saiman thangta, abo hai. Baksa lukurok poroi poroi nokni bisingtwi chapjagwi rok wng tongo, bono tamo message khaina muchungo? Borokno koina muchungo chini bosong, chini specially chini Tipra bosong, chwng belai maya gwnang, agi noksa nokari mui tunwi chalaio. Chwng a raida riti rokno chwng tabuk twi tongthai, tamni bagwi hinkhe chwng maya bai se chwng to tolaina loklainani. Chelaiya tongthai kwrwi, chelaina nango, biyang tong, biyang cha, tamo kwrwi gwnang, abono chwng nasik laiyawi, ang kuchuk nwng tola hwnlaio, jotono baksa khe nasigwi, mo hai khe bosong chapjak mankhe chwng teibo bwkhabo tongthokma manai, hamjakmabo chwng teibo kaham khe kwrwnglai mannai, chwng khairoklai mannai, chubalai mannai, chwng teibo kuchuk kasai mannai. Tamo khe chini borok rok obono khlaina nang ta, belai se khlai. Chini borok rok, Tiprasa rok teibo thansa wngnani bagwi chwng chelaimungno kwthang khe. Je malaimung panda tini songchamani, omo khe bo jaga songchajak hai khe bo bongsoni wngwi songchajak norok? Omo wngkha Bisamuni. Ang khe bwsamari jotoni kusu. Bwrwi masanu. Hai kheno omo hai khainani chwng bohut bosor chwng chaplai naikha, chwng da aswk thwiya chwng chaplai naikha. Chwng omo chaplai manya. Bo malai khe bo bai malai, bo bai malai khe bo bai malai, mohai se khailai manya. Aboni bagwi tini ta bwsarok torwi borok ekota boddo khe borok alochona khlaiwi madhyome o program wngkha. Omono ang paiphlaiya hambai rwo omono. Chwng mohai khe jodi bosor brum jodi khai mankhe chwng borok bai chwng bongso bai bongso chwng sini laio. Kaisa ni bwsa bai kaisa sini lai yang tong khlai khe le. Bo thai omo? Omo wngkha Khera Thakur, wngkha Chongmuni. Takarjala Chongmuni. Takarjala Chongmuni. Bwswk wngkha na nong bongso o borok? Borok to tabuk hisab rwmani 160 jona. Suk sa bora rachi twi ta. Bisingo hwnkhe oro chini babuni nok twi hwnkhe onek kwbangma no tongmani, tai phaina muchung phano phaimaya ba. Ang hwnkhe Sudrai Thakur Parani, bumung hwnkhe Mongol Chand Debbarma, hwnkhe ani chwraini bumung hwnkhe puila okrani bumung hwnkhe Priya, kwchani bumung hwnkhe Priti, kusuni bumung hwnkhe Ismriti Debbarma, hwnkhe ani songni bumung hwnkhe Noa Debbarma, tabuk ani nogo chwrai masa suk tongo. A songni O jora kaham mani khao khajam se se ma tongkha. Chini langmao bosong chelaiwi malaima panda ang achaimani yagulo khasimani yagulo tini puila ma phaimani bagwi buino to nukha office rogo. Omo kaisa laibumani mari hai ma tongo. Ang bagwi sinimung rwna thana swkang ang kisa koina muchungma khai malaima khe to malai laikha. Chwng register rok maintain khaiwi bumung rok swlai bosongni chelaiwi kamini bumung rok swinai tai waisa next malai phuru khe souvenir hai khe kaisa boi akare karwi mano. Abo tai kwmai thangya ulo chini busuk bora rachi rok phano cherwi rutugwi manai jak. Waisa mobile number gwnang khe khlai ma kha khai phainai salrogo taibo hamano hai ma kha khlai. Hingkhe kaisa kok bo muitu mankha, ang muitu mano bai songno to belai khachuksa sinio, chwng aguli tongphuru rogo chwngno guardian hai khe twi tuli charnai, no kumui no bo sinio, mamani bwswk jotono no sinibaio, da boto song jotono no sinibaio. Hingkhe, phari, tini oro saimankha ang tai kaisa kha khamani khe ani thagu, ani thagu Biswamoni Debbarmani bini mangpili nukyani bagwi. Norok khelda khlainai, phiyaba nanani khe to nukha, saimanya norok hoitoba kwrwi khna jora camera rok to, haiphano belai nukna muchung kha ta. Hingkhe nainaimani thaguni bosongrok kebo phano keboni se kebo kom kwrwi jotono do gwnang mang, goron gwnang mang, ang bagwi Kaitorno belai kheno hambai ma rwo. Hingkhe chini bosong to saimano amani mung to thasing ang kwkhwi saka. Hingkhe Ang nini kumui, ang nini bai bai malaikha, ani bumung khe Nitya Gopal Debbarma, hingkhe ani suk mangnwi, hamjwk mangnwi, hingkhe sajla song maktham.